Ассаламу алейкум, эфирде заман ноябрьнан 27-сі Қырамышғалының 1369 күні студияда Шевкет Аматулаев чалыша. Ишғал етілген Қырымда қачырылған Эрвинве ғайып болған дегер инсанлар қайда? Бөлешерінен Киевдегі Русия елшілігі оғынды 17-ші кере наразылық акция солып кечті. Тәпсілет Лжелев қамызда тариф етілі. Русия елшілігінің араба қапысына чанны аксеткен ресім астылар. Оны қақып, ишғал олынған Қырымда ғайып олған Қырым татарлары ве українелер қайда деп сұрайлар. Нас не чує Російська Федерація, незважаючи на те, що ми кожного разу до неї звертаємось. Протягом фактично більше ніж року, як ми проводимо цю акцію, ми зверталися до офіційних органів Російської Федерації і запитуємо, де люди, які були викрадені. Ишғал девамында 44 инсан қырсызланды, 16 инсанын аляда қайда олғаны белі дегіл. 6 ғайып олған кішінің жесеті тапылды. Евгений Андреюк акцияға Валерий Ващук ве Федор Костенко қайда язысымен келді. Федор Костенконы 2 жылдан берлі тапып оламалар. Это отец предзаключенного Александра Костенко, который осужден якобы за участие в Евромайдане. Федор Костенко в 2015 году был похищен на административной границе. Он ехал отсюда с материковой Украины, с Киева, где давал пресс-конференцию. У него в Крыму в доме были обыски, он экстренно возвращался, и его похитили на административной границе. До сих пор ничего не известно о нем. Эльмира ве Юрий Қырымны бір қаш күн әбелсі тәрк етмеге мешбір олды. Олардың evlerinde ешғалжілердің туф кешірді. Айтқанларына көре, яқын вақытта Қырымға қайтып оламайжақлар. Акцияда бірінші кере келгенлер, Қырымда ғайып болған бір қаш инсанын шахсен біле екенлер. Я хочу кричать о тех людях, которые пропали. Я хочу хоть как-то предотвратить это исчезновение людей. В Крыму вообще ничего не делается. Этот факт просто пытаются забыть. Поэтому надо напоминать об этом, чтобы об этом как-то кто-то хотя бы что-то делал для того, чтобы они вернулись, эти люди. Потому что, зная лично Умирагая и видя его состояние, я понимаю его, потому что кто-то знает, где его сын, а он просто не знает, где он, и вообще живой он или... Sonki bir yarım yıl devamında Rus elçiligi oğunda 17-şi kere narazılıq aksiyası ötkürülüyor. Bu vakit devamında elçilikte narazılıq göstergenler oğuna kimse çıkmadı. Teşkilatçılar aytkanlarına koruyor, gelecekte de evlerine kayıtmağanlar hakkında hatırlamağa devam edecekler. Виктория Блязова, Ислам Пинка, Zaman, АТР. Ишғал жер махкемесі таблиги жема давасы бойынша яқыланған Арсен Кубединовке апсте тұтып мұддетіні девам еттірді. Бұл вақта адвокат Жемил Темешев білдірді. Мабусыны ең азы кележек сене февральның 27-сіне қадар апсте тұтажақлар. Арсен Кубединов да 2 Қырым татарыны октябрның 2-сінде таблиги жема тешкілеті бөлігіні құрғанында шеклеп яқаладылар. Олардан бірі Серан Мустафаевке апсы үкімі шығарылды. Я настаивал на том, чтобы избрали меру в виде домашнего ареста. Как и ожидалось, суд удовлетворил ходатайство следователя и продлил срок содержания под стражей в отношении Кубединова. Данное постановление будет мной обжаловано. К сожалению, по такого рода делам суд практически всегда становится на сторону ФСБ. Я это объясняю тем, что он не дает показаний, показаний в отношении других. И содержание под стражей можно расценивать как способ оказания давления. Я считаю, суд не должен, рассматривая вопрос о продлении срока содержания под стражей, принимать во внимание то, что дает показания мой подзащитный оппонент. Укукчылар Қырымдыларға Тентуфев яқаланов девамында не yapmaq керек олғаны аңлатып өз тепсиелеріні азырлады. Оны Қырымдылар ер вақыт янында тұтмақ керек дейлер. Бұне бәрабер ұқуқи ярдым бермек үшін геже күндіз çalışқан телефон баға açılды. Оның вастасынен укукчыларының ярдымына бедава алмақ мүмкін. Эта памятка, она будет в ламинированном виде. Ее можно будет носить в паспорте. То есть каждый из нас вот так в карман ее положит и при ситуации может достать, посмотреть и вести себя соответственно.
Я хочу сказать, чтобы вы были внимательны во всех своих правоотношениях с кем бы то ни было. И прежде чем у кого-то что-то просить, с кем-то встречаться, с кем-то заключать какие-то договора, подписывать бумаги, вы сначала проконсультируйтесь с юристами. Қырым бірдемлігінің топлашуында вефат еткен Веджия Кашқаны дуайлы аңдылар. Ноябрьнің 23-інде Русия силалық құветлері яқаламаға істегені вақыт ярамады. Әжілі ярдым арабасында есе жан берді. Веджия Кашқа 83 яшындайды. Ол біріншілер сырасында Қырымға авдет олды. Оны учкере ватанандан сұрғын еттілер. Адлейджілер Веджия Кашқа қорантасына ұқық қорыжыларына, органларына мұражат етіп, күш қоланған инсанларына жезаламаға талап etmeye teklif edilir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yevmiddin. Маленькую хрупкую бабушку, я так понимаю, там было насилие в отношении ее тоже. То есть это явные должностные преступления. Я предлагаю родственникам, ближайшим родственникам Веджия Рамазан обратиться соответствующей жалобой в суд, в прокуратуру и просто не давать спуску, потому что в этой стране именно силовики, им совершенно безразличны ваши вздохи, ваше возмущение, но вот бумага, жалобы, судебное разбирательство, вот эти тяжбы, это хуже всего для них. Бір кішілік наразылықтарда іштірак еткен 8 қырым татары полицияға чағырылды. Бұны адвокат Эмиль Курбединов білдірді. Ол ырға қаршы мемори ішлер башлатылған. Октябрьнің 14-інде Қырымның фарқлы көшелерінде фааллер Қырым мұсылманларына қаршы япқан репрессияларының тоқтатмақ талабы ile бір кішілік наразылықтарға шыққан еді. Окуны 49 инсан тұтылды. Несмотря на то, что это были одиночные пикеты, таким образом пытаются, я не знаю, привлечь людей, которые вообще, не нарушая закон, вышли и выразили свое мнение. О дне судебного заседания будет дополнительно сообщено в этом районе. Правоохранительные органы решили по всем фронтам потушить гражданскую активность путем привлечения к административной ответственности за выражение своих взглядов, за выражение своего мнения, выразившегося в одиночном пикете, которое состоялось 14 октября 2017 года. Европа парламентінің депутатлары Русияны пареге қайтармақ қарарыны баққаны бақыт демократик қиметлеріні аяқ түбіне алған. Бұны Меджлис рейсінің муавин Ахтемчи Гоз білдірді. Кешкен афта Копенгагенде өткерілген парламент ассамблея топлашуында иштирак етті. Анда Русия векелетлеріні яңыдан тіклеме меселесі көтерілген. Чигоздың фікіріне көре, тежауыз мемлекеті Европа парламентінің депутатларыны сатып ала білгендір. Учитывая, что Россия везде дешево покупает всех, можно предполагать, что точно так же ряд депутатов продались банально. Иначе идут украинские делегации, представители докладывают о массовом терроре на территории Крыма, об убийствах, о войне, об открытой агрессии России на Украине, на востоке Украины. А они все равно поднимают руку в поддержку, значит, обсуждения того, чтобы вернуть Россию в порядок. Европа, Америка ве Канаданын бірқача лиманында инсанлар Кремль эсерлеріні беклей, ләкин кімсе келмей. Нафиле беклев халқара акциясы Қырымлы Александр Кольченканын доғған күніне олып кечті. Оны Русия махкемесі терроризмде қабатлап 10 жылға апске алды. Жду сына свого з Росії. Ми зараз ходимо, родичі, ходимо на всі акції, самі їх організовуємо, тому що влада вам буде щось робить, я так думаю, що робить, надіюсь на це. Ми таким засобом намагаемся допомагати їй. Мне хотелось бы думать, что можно себе представить такую ситуацию, когда мы сможем так встретить кого-то из них. Я, конечно, поддерживаю любую борьбу и любое сопротивление с политикой Кремля.
как во внешней политике, так и во внутренней. Уж кому, как не россиянину, быть там и пытаться взять на себя, ну, собственно, если не вину, то, по крайней мере, огонь и показать Європі, що не всі русські безумні і підтримують Путіна. Ми на всіх політико-дипломатичних рівнях робимо все можливе для того, щоб звільнити наших громадян, які на сфабрикованих обвинуваченнях утримуються в Російській Федерації в окупованому Криму. Bu saat hazır olgan sonki haberimiz edi. Saat 20'de netice programmasında ko'rishganimizga qadar sağlıqlen qalыңыз.